You are watching Tinus. From Next Step. Nakhon Ratchasima, or Korat, the large province, gateway to the northeast, has a long continuous history. Until now, weak and describable, it is a province with a large area and population, top country ranking. The word Nakhon Ratchasima means a city in the territory of the king. The word Nakhon means city. The word Raj, or Raja, means king. The word Sima means boundary. Catchword language called Conrad, eventually becoming Korat. Terrain of Nakhon Ratchasima. It is bounded, at the southern end of the Great Terrain, known as the Korat Basin. There are various mountain ranges at the western and southern edge of the basin, including the Phetchabun mountain range on the east side. At Na Hio district, Loei province, Ordong Praya Yen mountain range, San Kampang mountain range, and Pranam Dong Rak mountain range. In this landscape surrounded by mountains, it is called a basin. Inside the Korat Basin there are important rivers such as the Shi River and the Moon River, collectively referred to as the area in the Shi Moon River Basin. Especially the Moon River has headwaters in Pak Tong Chai district, Nakhon Ratchasima province, flows through the provinces in the southeastern region, and flows into the Mekong River at Kong Chim district, Ubon Ratchathani province. This land has a history of people who lived in Southeast Asia for more than 5,000 to 3,000 years ago. Evidence of the old age of the area, such as Ban Prasat archaeological site in the area of Ban Non Wat, represents a large community that settles down. There are also prehistoric paintings at Khao Chan Gam, represents the practice of some rituals to make the rain fall in accordance with the season for the abundance of rice, fish, and food. Korat Basin, area rich in resources, especially iron ore and salt, become a fumigation industry for export to other communities. Make the city grow. Past to 1000 Buddhist era, there appeared a large community, namely Pimai and Ming Sema. Both cities have trade routes with outside communities, especially around the Chao Phraya River Basin and the Thonla Sap area in Cambodia today. Until about 1500 Buddhist era, the ancient Khmer culture spreads into the territory of the Korat Basin. Along with the expansion of world trade and cultural currents, religious building has become more popular. Sandstone temples were built, which required a high level of technology and resources. It reflects the wealth and stability of society as well. Pimai City, located on the southern edge of Thung Kula Rong Hai, is rich in salt and iron. From the study of many scholars, believe that Pimai is the original birthplace of the leading people community of the Mahithaun royal family. This dynasty will establish the Kingdom of Cambodia at the Thonla Sap area. Pimai City has a relatively large state with its own system of government.
Many aspects of information make it believable that the king of Pimai respected Mahayana Buddhism and had the faith to build Prasat Pimai. It is a temple or religious place of Mahayana Buddhism in 1600 Buddhist era.จากหลักฐานทางโบราณคดีนะเราก็พบว่าเมืองพิมายนี้มีการอยู่อาศัยของมนุษย์มาแล้วตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับก็ประมาณสัก 2,500 ปีมาแล้วนะครับแล้วก็อยู่เรื่อยมาจนถึงสมัยทวารวดีสมัยอาณาจักรเขมรโบราณที่สร้างปราสาทพิมายแล้วก็สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันนะครับThe name Pimai, probably the same word as Vimai, that appear in the ancient Khmer inscriptions, in Sanskrit, at the gate on the eastern gallery in front of. On the south cloister of Prasat Pimai, the word Pimai appears as a city name in many inscriptions of Cambodia. Believed to mean Pimai city, is the location of Prasat Pimai. It is called Mueang Pimai, or Vimai. Spell with is V, or Vimai Pora, from the inscription of Prasat Pra Khan, which was built in the year 1700 to 1800 Buddhist era. Especially, the message that ordered to build a shelter for people traveling from Ratchathani to Pimai, a total of 17 places. It represents the close relationship between Pimai and the Great Khmer Empire, showing that Pimai is a very important city. มีข้อสันนิษฐานหลายแนวทางแต่อย่างน้อยการที่เราพบศิลาจารึกที่วัดจงกอซึ่งเป็นจารึกหลักล่าสุดนะครับวัดจงกอนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเราพบว่าเมื่อพศ 1551 พระเจ้าศรีชยวีระวรมันกษัตริย์แห่งอาณาจักรเขมรโบราณองค์หนึ่งในสมัยนั้นได้กล่าวถึงชื่อปราสาทหินพิมายเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้มีการอุทิศพระราชทรัพย์สิ่งของแล้วก็ที่ดินเป็นราชธรรมแด่ปราสาทหินพิมายซึ่งหลักฐานจารึกหลักนี้ถือว่าเป็นหลักเก่าที่สุดที่กล่าวถึงปราสาทพิมายณขณะนี้ดังนั้นเรายังเชื่อว่ากษัตริย์องค์นี้แหละพระองค์นี้คือพระเจ้าศรีชยวีระวรมันเนี่ยน่าจะเป็นผู้สร้างปราสาทพิมายขึ้นเป็นองค์แรกเมื่อประมาณในช่วงที่พระองค์ครองราชย์อยู่ประมาณพศ 1545 จนถึง 1553 Prasat Pimai location area. When viewed from aerial photographs, it is evident that is a large ancient city. There is a rectangular plan, surrounded by a moat, religious place in the middle of the city, surrounded by small and large communities. Pimai city located in a very good location. It's abundant, because there is a river flowing through the city, including the Moon River in the north and the east. As for the south side, there is Kem River. In the west there is the Chukrat River. Flows through the confluence with the Moon River. The surrounding area can do good farming. A large pond in the city called Barai was dug in the south. Considering the geographical features, it can be seen that Pimai, there are transportation routes both by land and by water, able to communicate with nearby or far surrounding communities. The north can connect with the cities of the Shi and Mekong rivers. In the east connects to the city in Cambodia through various gorges of the Pranam Dong Rak Mountains, such as Chong Tako, Chong Ta Mueang, Chong Samit, Chong Klang. West side across the Dong Praya Yen Mountains, go down to the Pa Sak River, up to connect with the city in the upper Pa Sak River Basin, or cruise down to the Lopburi River Basin, or the upper part of the Gulf of Thailand is convenient.
เส้นทางหลักๆของปราสาทพิมายเนี่ยมันจะประกอบด้วยมันเริ่มจากสะพานนาคนะแล้วก็มีกำแพงแก้วมีโคปุระขนาดใหญ่ทั้ง4ด้านนะแล้วก็มีพับพาทางเดินตัดเป็นรูปกากบาทแล้วก็มาเป็นระเบียงคดแล้วค่อยเป็นปราสาทประธานโดยปราสาทประธานเนี่ยจะมีเอกลักษณ์พิเศษซึ่งเป็นเรื่องของพิมายโดยเฉพาะคือเรื่องของการย่อมุมแล้วแต่จะเรียกนะมากถึง28มุมคือ4ด้านละ7 4 28ซึ่งลักษณะแบบนี้แผนผังแบบนี้ไม่ค่อยพบมาก่อนในอาณาจักรเขมรในสมัยก่อนปราสาทพิมายนะครับ The layout of Prasat Pimai facing south. Usually, the place of worship faces east. Interesting assumptions is facing the city of Phra Nakhon, in Cambodia. From the study of academics, after archaeological excavations, it is assumed that Prasat Pimai should have been built around 1600 Buddhist era, and more construction continued until around 1800 Buddhist era. It clearly shows the importance of space in this area.จริงๆแล้วปราสาทพิมายเนี่ยด้วยเหตุที่เขามีความเจริญยาวนานนะก็ย่อมมีการซ่อมแซมปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอหลังจากที่พระเจ้าศรีชยวีรวรมันได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นดังที่เรากล่าวมาแล้วนะก็มีหลักฐานศิลาจารึกว่าประมาณพศ 1651 ถึง 1655 เนี่ยมีขุนนางสำคัญที่ปกครองดินแดนแถบเมืองพิมายคือกำมันเตงอันศรีวิเลนทราธิบดีเนี่ยได้มาปรับปรุงซ่อมแซมปราสาทนี้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ครั้งหนึ่งและครั้งสำคัญก็คือในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ก็ได้มาสร้างอย่างที่เห็นนะครับปางหินแดงปางพรหมทัศน์รวมทั้งกำแพงประตูเมืองอีกหลายสิ่งหลายอย่างโรงพยาบาลด้วยนะครับดังนั้นปราสาทพิมายจึงมีร่องรอยหลักฐานการสร้างหรือซ่อมแซมหลายสมัยด้วยเช่นกัน In addition, when looking back in prehistoric times, from several archaeological excavations around Pimai, such as Ban Prasat archaeological site only 16 kilometers away, found traces of people living more than 3,000 years ago. Until the very beginning, we started to bring Buddhism Brahmin culture from India that we are familiar with. Dharvaravadi culture continued until the construction of Prasat Pimai, around 1600 Buddhist era. This area has traces of human habitation for at least 3,000 years ago. The principal tower, located inside the arch gateways, made of white sandstone facing south, approximately 28 meters high, with a square base to add corners. There is a mondop, rectangular room, and there is a cha noun, connecting the mondop with the castle with another room. Decorative motifs at the base of the castle is the order of decorative patterns in Khmer art, related to geometric patterns. The craftsman very proficient. Stone selection and stone carving to be exquisite, and these patterns used in the study to determine the age of the castle as well. The body of the tower or the principal tower is the room in the middle of the principal tower. It houses the most principal idol of that religious place. At Prasat Pimai, the principal idol have long been stolen. ตอนนี้เราอยู่ในห้องกลางของปราสาทประธานปราสาทพิมายนะครับซึ่งถือว่าเป็นห้องที่สำคัญที่สุดละเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปประธานของปราสาทแห่งนี้หรืออีกในหนึ่งคือพระพุทธรูปสำคัญที่สุดของปราสาทแห่งนี้เราก็เห็นคือพระพุทธรูปนาคปกนะครับซึ่งเป็นศิลปะเขมรโบราณ
หรือในภาษาขอมเขาเรียกว่าการมาดึงชักตะวิมายะด้วยชื่อของพระพุทธเจ้าองค์นี้แหละจึงเป็นที่มาของชื่อของเมืองวิมายะเมืองพิมายต่อมาจนถึงปัจจุบันรวมทั้งชื่อของปราสาทด้วยNext to the body of the tower is the part of the stacked floor. Total of 5 floors. The first floor when counting from the floor following the body of the tower. There is a Garuda carved on the side. It is worth noting that, when compared to Pra Prang Samyot, in Lopburi, Garuda will be at the corner. From the study of academics, both Thai and foreigners, it is believed that the decoration of Garuda in the corner started during the reign of Jayavarman VII, around 1700 to 1800 Buddhist era. The decoration of the Garuda at Prasat Pimai clearly shows its oldness. Above is a stacked house, consisting of a model castle, Bun Talang, and Grebe Canoe. The very interesting thing about this section of the roof is that the part that used to be a castle model has been adjusted to have a slope and switched to carving a Naga figure called Nakpak. It is considered the beginning of the evolution of the first canopy house, until finally the whole world will know each other well with a canopy castle. Is Angkor Wat of King Suryavarman II, but was designed and made into a canopy for the first time. At Prasat Pimai it clearly happened around the reign of King Suryavarman I. From the inscription at the door frame on the east side of Prasat Pimai, specify the era that corresponds to the years 1579 Buddhist era and 1589 Buddhist era. There is a message praising the Lord Buddha, and the king's name was Sri Suryavarman, who respects Mahayana Buddhism, probably referring to King Suryavarman I. And from the inscription on the southern crooked balcony, indicating 1651 to 1655 Buddhist era, addressing the establishment of Kamorteng Choka, Chancellor of Trilokaya Vichai, which is the name of an idol in Mahayana Buddhism. Until around 1750 Buddhist era during the reign of Jayavarman VII, Mahayana Buddhism flourished. Prasat Pimai was further constructed. Beside the main castle, there is a castle, a villager called Prang Brahmathat. From architectural styles that use laterite in construction, it is assumed that it was built during the reign of Jayavarman VII. The laterite has been very popular. The important thing is to find an idol as a person meditating, probably referring to Jayavarman VII, with a sculpture of a woman, probably his concubine. Currently, these two sculptures, on display at the Pimai National Museum. It is known as an important sculpture, especially Jayavarman VII, who has only 3 pieces in the world. In addition to the architectural work, that is a beautiful stone structure. Because it is a stone, it can be carved into various stories to decorate religious places. Storytelling at Prasat Pimai many interesting things, such as the carving of Ramayana, with content praising heroes. It is a traditional Indian legend, was added to the Brahmanism, Hindu. Ramayana is one of the stories that Narayana, or Vishnu, an incarnation, or division into the human world to become Rama. Hence, it has another name called Ram Avatar. This is when Lord Vishnu comes down to defeat the giants, causing chaos to the world. Ramayana epic content, when entering the territory of Southeast Asia,
It is adjusted according to the understanding of the people in Siam. It became known as Ramayana. At Prasat Pimai stone carving, many stories are told about the epic Ramayana. It will be carved on the area known as the gable and lintel, which is an architectural component of the Khmer castle, with a space to carve pictures to tell stories. And from this lintel and gable will be the part that tells us that religious place created in what religion. The attraction of Prasat Pimai. It is a rather strange storytelling sculpture, due to the content carved on almost all lintels and gables. It's Ramayana, which is a part of the avatar of Lord Vishnu. If observed from this point, we may assume that this must be a temple in the Brahmin Hindu religion. In the Vaishnavism sect for sure. But when he went to observe the principal tower, in the most important room, called the sanctum, is the room where the idol of the president is enshrined. Instead, we found that the narrative picture turned into 4 aspects of Mahayana Buddhism, with the inscription that is stated, Kamortingchaka was established as the sect of Trilokaya Vichai, which is the name of the Buddha in the Mahayana scriptures. When the evidence of inscriptions and works of art are assembled, therefore, it can be concluded that Prasat Pimai was built in the belief of Mahayana Buddhism, as a temple in Buddhism itself.ปราสาทพิมายนั้นพูดง่ายๆคือวัดในพระพุทธศาสนาลัทธิมหายานหลักฐานสำคัญก็คือการที่พระประธานของปราสาทพิมายเนี่ยซึ่งปัจจุบันเราก็พบหลักฐานอยู่เป็นรูปของพระพุทธรูปนาคปกแล้วก็ยังมีทับหลังหลายชิ้นมากที่สลักเป็นภาพพระพุทธเจ้าในคติพุทธศาสนามหายาน Beliefs of Mahayana Buddhism. Popular in the area of the Moon River Basin before. If considering the connection with the Pranam Rung Prasat group, you will find that this area is a group of cities called Mahidarapura. Was very powerful at a time. In particular, there are 2 kings who rule the capital city that we know well from this Mahithorn royal. The first one is Suryavarman II, the great majesty of the ancient Khmer Empire, who ordered to build a castle which is known all over the world until now. That is Angkor Wat, built around 1670 Buddhist era. And another important monarch, who came from the Mahithorn, that is Jayavarman VII, the Great, who restored independence and spread great power, around 1750 Buddhist era. Especially during the reign of Jayavarman VII. It is believed Racha Munkar royal roads was built. The path that connects the kingdoms together. All together are trade routes in the mainland of Southeast Asia. We can see there are many additional buildings that were built during his time around Prasat Pimai. From all the evidence, it can be seen that the people in the Moon River Basin have continued to develop for a long time, since prehistoric. And finally, it's related to the Thonla Sap people in Cambodia. These architectural works clearly originated in Cambodian territory. Can't deny the craftsmanship of the ancient Khmer people who developed their own system. These architectural works
It does not mean that the people in the Mun River Basin was a colony of the Khmer Empire. But it is a matter of kinship, especially when studying groups in this area. The architecture, inscriptions, and resources were all well confirmed. เป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่าปราสาทหินพิมายของเราเนี่ยครับถือว่าเป็นปราสาทในศิลปะเขมรโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับอาจจะสงสัยว่าทำไมปราสาทหินพิมายจึงมีขนาดใหญ่ที่สุดอาจจะด้วยเหตุว่าพื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำมูลของเราเนี่ยโดยเฉพาะตัวเมืองพิมายเองเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ทั้งอาณาจักรเขมรและอาณาจักรทวารวดีเนี่ยต่างเข้ามาแย่งชิงกันด้วยเหตุว่าบริเวณนี้มีประชากรมีทรัพยากรเช่นเกลือเนี่ยซึ่งเป็นที่ต้องการของประเทศใกล้เคียงนะครับทำให้มีการค้าขายประกอบกับพิมายเองเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญของระหว่างอาณาจักรเขมรโบราณกับอาณาจักรทวารวดีด้วย Mahithorn Royal is a large city equal to the city of Peranakan. Especially the fact that there are many kings from this group of cities who went to reign in the city of Peranakan, making it possible to see the importance of Pimai as well. When new political trends, new religions come in, and new architectural construction that spread from Thonla Sap, the elites in Pimai chose to adapt to the new political trends.ดินแดนภาคอีสานเนี่ยตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรใหญ่ที่สำคัญ2อาณาจักรก็คือทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยเป็นอาณาจักรทวารวดีซึ่งรุ่งเรืองด้วยพุทธศาสนาแบบมหายานเป็นหลักนะเป็นสำคัญส่วนทางด้านทิศใต้เนี่ยก็เป็นเรื่องของอาณาจักรเขมรโบราณซึ่งมีศาสนาฮินดูรุ่งเรืองสำคัญนะครับและอาณาจักรเขมรโบราณเนี่ยก็นิยมการก่อสร้างศาสนสถานตัวเองด้วยรูปแบบของปราสาทอย่างเช่นที่เราเห็นนะปราสาทบายนปราสาทอะไรพวกนี้ด้วยเหตุผลนี้แหละทั้ง2อาณาจักรเนี่ยก็ได้แผ่อำนาจเข้ามานะครับในดินแดนภาคอีสานทั้งคู่ด้วยเหตุว่าดินแดนภาคอีสานเนี่ยเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งแร่ธาตุทรัพยากรต่างๆรวมทั้งผู้คนด้วยเมื่อมีการแผ่เข้ามาก็มีการรับมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันดังนั้นเราจึงมากดร่องรอยของโบราณสถานโบราณวัตถุทั้งของทวารวดีและของอาณาจักรเขมรโบราณอยู่ในภาคอีสานด้วยเช่นกันอย่างเช่นกรณีของปราสาทพิมายเป็นต้น Small town political group in mainland Southeast Asia. They are all related to the Khmer culture. For example, Ayub Thaya and Sukhothai are all small towns. At the village level, there is a governor who is related in some way to the Khmer cultural group. When there is a change in world trade routes, wars, and many other factors. In the 1800 Buddhist era, make two big power groups both began in Burma, and Khmer in the Thonla Sap area gradually decayed. Small towns and towns that were previously related to kinship have the opportunity to establish their own city as a capital city. But usually small, such as Sukhothai, Lawo, Hari Punchai. In Burma, it is became to Tongo City, Hongsawadi, etc. It can be seen that from historical evidence. Thai people here are related to each other in the mainland of Southeast Asia. At any time, any group can propagate its own political, religious, and cultural patterns. A castle model that appeared to be very far away. Thus, it indicates that one group was related to another group during that time. Broadcasting from Thailand. You are watching Thainess.
with the cooperation of Next Step,